keeruline seda nagu vastust leida, siis vastus nii-öelda tuleviku perspektiivis ongi see, et kui me nüüd hakkame neid järgmisi planeeringuid tegema, siis meil peaks olema linnana väga kindel eesmärk, milline liiklus, millist linna me üldse tahame. Ja kui me panemegi sinna sisse kirja, et me tahame, et meil on vähem autosid üldse, et meil on rohkem kergliiklusteid, et inimesed saavad liikuda jalgsi väga mugavalt või ühistranspordiga või mis iganes muul viisil, siis see ongi ainuõige vastus, et ärme rohkem tee neid vigu, et hakkame nüüd õigesti tegema asju. Ja mul on see eelis, et ma elan selle vana Kalamaja kõrval kohe, ma käin sealt üsna tihti mööda, ma näen, et kuidas need majad kerkivad ja mõtlen üsna tihti sellele, huvitav, mis nagu saama hakkab, aga teiste linnade kogemusest võttes ma võin öelda, et kui me ei tee mitte midagi, siis tegelikult see probleem ühel hetkel lihtsalt laheneb ära, seepärast et mul on endal ka auto. Ma kasutan seda võib-olla heal juhul üks kord nädalas, et pühapäeval võib-olla üks väike maatükk linnast väljas ka, et see aiamaal käia või midagi niimoodi toimetada. Vana Kalamaja tänaval elades sul tegelikult autot ei ole vaja ja sellel hetkel, kui inimese jaoks muutub see autonoomia, autoga sõitmine muutub niivõrd tüütuks, siis ta on sunnitud ise selle jalgsi käimise ette võtma ja vana Kalamajast kuskile minna autoga töö ajal. See on täiesti mõttetu, seal ei ole mingit pointi. Aga mida me saaksime teha, et tulevikus neid asju vältida, on seada võrdsemad tingimused et prioritiseerida ära, kui me planeerime uusi tänavaid, kui me teeme mingisuguseid planeeringuid, prioritiseerida ära jalakäija, jalgrattur, ühistransport, auto. See loob võrdsemad tingimused ja see toob ummikud alla. See on teiste linnade kogemused ja me saame ainult seda mustrit kopeerida. Suurtes Ameerika linnades, kus on täiesti autostunud linnad, on täpselt see protsess praegust käibas. Aplaus! Lühidalt veel sellele samale konkreetsele, kaks konkreetset vastust.